Национ проект здравоохранения фӕлгӕты нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй аразынц фелсырон-акушерон пункттӕ. Хъуыддӕгтӕм сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Куыстытӕ бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ цӕуынц ӕви нӕ, уыимӕ цавӕр хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой адӕмон фронты активисттӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Астӕуккаг Урухы Ӕрӕфы районы байгом фыццаг фелсырон-акушерон пункт. Сарӕзтой йӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады нацпроекты фӕлгӕты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм разынд бӕстыхаймӕ бахизӕны тыххӕй фиппаинӕгтӕ. ФАП сарӕзтой, фӕлӕ мӕнӕ йӕ алыварс мӕнӕ йӕ кӕртын кӕронмӕ нӕма скодтой, стӕй цы скодтой, уый дӕр дзӕбӕх арӕзт нӕу махмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ асфальт сын фесӕфти, Дӕр мӕнӕ ныры рӕстӕджы афтӕтӕ кӕнӕн нӕй. Ма нӕ цӕст фӕдардзыстӕм, цӕмӕй йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразой. Уӕллаг Урухы фелсырон-акушерон пункты дӕр куыстытӕ кӕронмӕ фӕвӕййынц. Медицинон пункт ифтонг кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Бакусдзысты ма коммуникацитӕ снывыл кӕныныл дӕр. Советскийы хъӕуы фелсырон-акушерон пункты та куыстытӕ афойнадыл нӕ баххӕст кодтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй къуылымпытӕ фӕзынд асфальт ӕвӕрыны хъуыддаджы. Видимо, не совсем по правильной технологии он был уложен, потому что он вот так крошиться не должен. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани ныфс бавӕрдта хъӕндзинӕдтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнынӕй. У нас фактически работы уже около 2 месяцев назад были завершены, и как бы у нас возникли дополнительные работы, которые нас как бы попросили, чтобы мы забор перенесли вперед. И вот эти работы как бы мы сейчас завершаем. Где-то около 2 дней, и мы уже как бы все вот эти дополнительные работы будут уже завершены. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ цы фелсырон-акушерон пункттӕ бабӕрӕг кодтой, уым нӕ уыдысты цӕттӕ бацӕуӕн фӕндӕгтӕ. Уый фӕдыл та ныхас кӕнын хъӕуы районы администрациимӕ. ФАП куы саразой, уӕд ӕм хъуамӕ уа дзӕбӕх фӕндаг дӕр арӕзт. Ӕмӕ уый бынтон подрядчикы фарста нӕу, фӕлӕ администрациты фарста ӕмӕ уыдонмӕ дӕр фыстӕгтӕ ныффысдзыстӕм, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы фӕндӕгтӕ дзӕбӕх саразой. ФАП-ты мидӕг та дзӕбӕх конд цы нӕу, уыдонмӕ дӕр ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ ӕвзӕр цы сарӕзтой, уыдон хъуамӕ ногӕй саразой. Ахӕм рейдтӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон уӕнгтӕ саразынц арӕх. Цы хъӕндзинӕдтӕ ссарынц, уыдон арвитынц профилон министрадмӕ. Уым дарддӕр фарстайыл бакусынц. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабина, Галина Григорян, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.